Policía arresta con el tres personas, incluida el mantatay anak, durante el buy-bust operation na 12 para lugar alina Talon-Talon ina Mampang ayer y anoche. El Saed Sop del Police Station 6 Alina Tetuan, junto con el DILA jefe el Police Superintendent Nonito Asdai, ya conduci buy-bust operation alina Sunrise Drive Logoy Grande, Barangay de Talon-Talon, mga alas 4 ayer tarde. Ya po de arresta con este si Jamil Alhari, 20 años, residente de alina mencionado lugar. Ya kumpiska con el tres paquete de sospecho shabu, el 200 pesos marcao sen, y el mga drug paraphernalia. Sospecho detenido ara alina celda del Police Station 6 na Tetuan. Mientras tanto, el mismo grupo ya conduce también buy-bust operation Alina Barrera Drive Turawan Street, Barangay de Mampang, ya resulta con el arresto de estos mantatay anak, kanda Alvin Kasim, 18 años, y el su tata si Marvin Kasim, 66 años, todo residente de Alina Turawan, Barangay de Mampang. Ya kumpiska también kanila tres paquete de sospecho shabu, el 200 pesos marcao sen. Nakasa del mga sospecho epidemiral police con el mga kwarto tasibri como drug den. Aki daw takema el di ila mga customer con el droga. Itapaga kanila 20 pesos como alquiler con el lugar. Con el mga sospecho libal police para Alina Police Station 6. Iya man turn over con el investigador del caso. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.